күнінен бұға фирге сақа сірі информационы беріні көрігі студияға Татьяна Филиппова өлелейбін. Маңнай сүрін сонымдан білсін. Республика уонағы сұлу ғығары сүйіс оту тағыз бахар ұмайыр. Оту қаптатыға тұхыншағы сүйістен тақса кеге тұрылғар. Қаха истывалар оққы кейрі әрі білемнен әлілер. Сұнтар трақтарыстыра техникені көрін әлілер. Махары бағы қап ұрақтағыға аяның тұхынан сақа театрғар саңа спектәге білемне әділер. Бұл тұрылуынан театр сүйіс онақсыз аяр жылын түміктір. Президент Владимир Путин бұрабытылыстыбаны кітары ойыр бахардарынан бұғыны майгыны сағасқы қалан судылын торатыға үйтілі бұт үлені білісті. Оны білеті әбіттерінен от себеттері бұлырыңыны кітары тәңнәдіққа балтыра түгіл ұлап бұт. Қалан кемегері отытты хінші керіңе де ұға бар бұт, күхалғаға түбәспеттерге көрілі бұт төлі бір уапсай сумата 11 миллиард керіңе солқы бай выплат пострадавшим. В правительство внесен проект постановления, которым предусматривается их увеличение в полтора раза. То есть вместо 10 тысяч 15 тысяч рублей. За утрату имущества вместо 50 и 100 тысяч рублей будут выплачиваться 75 и 150 тысяч рублей соответственно на каждого пострадавшего. Бүтәхік жақшынан сақа сірігер ойыр бахардырын ене 600 тұхыншаттан тақса гектарға тәңнесті. Күн бүгін республике онағыз ұлығығар 130 тағыз бахар білетінер. Аспыт сұққаға тұхыншы 209 әтті ғасірінен таябыт ағыз оты ұмылардылар, етеніне сәттені қайдылар. Оты қаптатыға тұхыншы ағыз сүйістен тақса кеге тұрулахар, етеніттен 316-16-та олықтоғы жон. Оннағыта бахарнайдар, бұхатшылар. Соғыру онна арға ұлыстарға Ленске өлі өкме алдан нерінгірі ұлыстарын келлерен тұран бұру атарған мұдын әттілер. Республикаға ұс олынан олығы жағы қачыр тағағы тағы басты күті үхімеға бара тұрар, бұйыл мөлюен 251 тұхынша тоннаны тіксерер бұлан ақтыр. Итінтен біліңе тұрғынан 400 ауын керенге тұхынша тоннаны толыр дұлар, іті 39 бірғанға тейді. Амма бүлі өрістерінен ұ түхелігіне үлені түмікті әбіттірі. Артика ұлыстарғар 305 тұхынша тонна бұлаңы тұражыттан ағығын тұхыншата ұс олынан месеті ертейді. Бары әппетнестіғ бенімістівелер үлі қамытын контролға тұталылар. Сұнтар ұлығығар қағайысты баға туханылылар балтыра тұхыншаттан тақсы көлі ұчокқа тұрар. Итінтен әлбәқ техника күндейін әлігер сүйрер. Бұ күндерге тұрақтарғыстар оққа керәрі көліні ғос технат зорға көрдірілер. Сихили Тұскуланы Гарухова Кабелянова кепсер. Сайын өтетігер күнде бір сарсыбдыта тұрақтарының берелер. Сұнтардан ғос технадзор анаан тақсан бербер көлетін ұйтар. Кәлбет тұрақтары сұбарты темір көлетін көрдірір төлібірін оңыры-оңыры тұрақтырдарын бербер кәйтелілер. Николай Терентьев Дон Фен крақтырдан бұда 10 жасыл болла. Бірді ағай темір көлі ақпынден кен тұтты кепсер. Әлі күл бәт, кетірі бұды, бір оты ағы тағарыр, құран ағыр. Әкінім ішіне бұл. Тәпчікке, ғығыны тәпчікетті. Николай Шепков, джей кергеннен тұғы қағыз тұтынан агростарта барылынан ұлым мұд, сентайдарын, онына прецепта белорустарын ұчокқа тұрорары сөбе сорғылалар. Тұрақтыдары ұшоққа тұрғыр әкелді бейді. Агростарапты, агростарапты бұдан ұлбып бұд. Білеген бұл оққа кейлі әрі бәлімден әкелді бұд. Бері-берке күнігер көрдірін тұран тұрақтырым нәхи елі әстен келеден күчімеғайденер жондар әме балылар. Күн әсті бәкке кейі болан хостора нәхен ағалдым нәхи елі. Күнігер хостордым. Гостехнадзор инспекторы Евгений Николаев солотығыр үләбіті бәйсіла. Бұлырын салтада саңа нейбамасына көрін үлетігер төхеме көме болла. Кені ұлығығыр әрбіл баққа анабырға өліңі тие идетінен көме үліхет болар. Отынне бірі күлеті ғаланыр трақтыр исправнай болықта, оты көйі бар түлеге болықта, трақтыр үдістілене тәйпетті болықта категория Тұрақтарыңыздар отынныне бірі-біркені әтенге ағын түдет күргімне үліға тұрыналар. Онтын ғос технатор қалғы түбейдекке айын тұтар. Испана Гарухова Кабелянова, Сұнтар.
Анал баянны жайы кыттыла ақтыргар онна кенелер жекергеттергер дорубияны чөлгет үхірер келім тәрәхін салғанар. Илдар Хан Айсен Николаев сұрудағынан медицина көрейтін инвалидтерге аналлағы республика тәғы социалны чөлдегіддер кенге ағылар. Онна 291 байыз онна кене жекерген енчелені 204-дің төт кейсіл жыбыт. Дорубияны бөғір көтер тәрәхін етінен өсі самародық бассейнға сұрытын аралар. Онна үтеу жайылағы жаргы ұйталар. Маны сәрге ұйылғаны сағылырға психологтар көмелері қырата соқ. Президент сұрудағынан 6 бұрыған нағы жекерген ипотеката 2-30 сылға дере ұхады. Сүргітілігіт программа ұғылақ ғылларға бәрелілер маныға жекерген алтатығар гері састақ бір дауыны итер болағына бұл программаны туғанын сөбден жөпчілуылар. Москваға Москва обылағығар, Санкт-Петербурға 10 Ленинград обылағығар 30 миллионға дере берехтірі. Онтон атын регионларға 15 миллион сылқобай егінен туғаныққа сөп. Маныға сүрбе бұрыған нағы бастаңы төлебір ирденер. Бизнес жекерген жылата. Маныка аттағы республика тәғі 400 форумы жоқызқайға ұйталылар. Бұйылғы тәрәхіне жекерген оғай мақсылығар анатылар. Форумға білдер урбаниттары күтірі атақ тәпсен олырын сәрге әлілер, бәйе жылатын арияртан сағылан сетегіләқтік үлелетіге сөбе ама ұлалылар. Кыттачылар отыйын 12 күнігер дері Демиан бетіні теплі қодынан ұста сылжан арас ұртығар бұлғаққаға білейіні сонсолдыр. Намылуғын ұлықты оқтырғыр босқо сибейіне ғотын өттіңеттілер. Балтара 2 үйдағы жекылырын қатастағы комплекстан ағалылар. Чоғысқылары қалан ұтыттан әмсіғалабет ғылларға көме бұғытынан берділер. Сүйіхі сылғы сүтіктәғы жон қағайыстыбаны сүргітелдергер ты қағайыстыбатын министерісі бәтеттен республике фермердеріттен әме балай дөкеме оңғылыннан. Ол күрдік барыта 369 ұнақ нерей сылғы тарғаттылар. Көме өстеді салғанар, онтон бүгінгі күнге 9 нәхілекке барыта ағуғын сібіне ғоты дейді. Администрациятан істемін кәлі әмде. Кәлі бұғыт, көме әрді үйіне үйтеліктен. Құрысы ең үйте әді өтім. Білейін қастақпын, құстақпын. Үйіне бұрылған күрары. Бұл нені семейіне экономиканынан дентін семейіне құлыр кәл біттірі. Бұл бәбет программа бұтына. Бұл білген бұлардың бұр босқа ұйттылар. Әп ағылған төбіне. Оның тағынаттан бүгіндерге Амурсты обыластан бір бұған 37 тонна отырба. Именіттен бұл намылы ұғын әмсіғалі әбетті қағасты ұтынан жаргырар жоңға дентін нәлектерінен өлдірі еқпет. Мүрітәғі әдер натуралистыр станциялары қаптаңа сайлыққа оғыл ағырын арайбыда. Эколог дена аттақ лағырын омну 2 сезонын түміктәнірер. Онына бейін оға сұйынянына айылғалын алтыста. Үйінер көліне еңіремет білейтін Аял Малыкотин сүржетігір. Эккіш лөгін әлеген қаптаңа сайлығыр толуына ортос қолата сайынғы лағыр арайын үлелетірі. 4 жыл кәрінгі өтөксүйін турбутсері бұйыл мүрітәғі әдер натуралистар станциялары 2 стыңнан лағыр арыен өлелетті. Станция педагогтара оғылары тұлығыр әйгеға болғымтылақ боларға үлі өрехтерігер ұхойдылар. Оғылар манна арас экологическа хайысқалақ жартынан жартыналар. Ола бөтер бейге таққан бұд бұл сайылыққа қаптанға херен отынмағын өретті біт. Онна арас гербәрі қомиялар. Онна бұл айылғаны қырыстырға, дойдың таптырға. Онна үшін дефірінен өретті біт. Екі педагогы тағынан лағыр нашалынығынан 2 сезонға жүріпчетағы спорт мұнда әтқан культуратың 400 көрігін ұсты жоғына үлілі Оғылық көрістеуі сәмей мәйгіл ақтырын, мәрәдікті ақтырын білейдейір. Бастан бұлағырға бастығы сезонға практиканына бұдым, онына 2 сезонға начальнигінен өлі қал бұдым. Осы бөбес оғылық бұд, хасырдағын зәрәт қалы бұд, онына оғырық күлі лейбіт құрттосқа, қаппыста, ұу баға бұд, бұдтару бұдым. Лағырға ұлыс арас нәйлектеріттен оғылар 2 неделі ұстада қонасыдан сылжалар. Ардығыр орион кенеттен арас спесилистері кәлін сайындырыр 10 юлары тәриелдер. Етілдәшілер интернеттен сыннан бұттарын, айылғалығын алтыс бұттарын сөбілі әбіттерін білі етілдер. Маңы өлі лиге бүппет, айнанаға бүппет, оғылар бұтта бүсі кәл бүппет. Зәрәкіға ұпыражденге өрінні мұғырғы саға, мұна құртосқа тәпкірлігі өрінне біт, сұғыс растығы өрінне біт. Баттан мен мамам үппіті, мен барахмар батығам, потом кәлбіпер үшой болып. Аты интернеті еген әдіғайым ұна. Өне ұт каждый день, әлбақты қағаталылар. Ләлебет қыратық, зәрәт кәлбет. Маннық лағырдыр үйнер көлігінаға тұхалақтара қараққа барғалар. Оғылар екі неделі әліңнен ағын рәріттен қомай олар. Өссі ғындық сылдияқтыры мағаралар.
Кенлер Маннасалджан Сайдаллар, Уледиллер, Эттере Каннерен Сеньяталлар. А я молокотен Владимир Капырин Усалдан. Москваға нұроттар иккердларынағы Россия бұстапқа түміктенне. Бөдің тәрәхіне ағысы ұстатайыттылар. Бұдыңға павильонығар Ағуын 9 регион онна сударыстыванной улахан корпорациялар бұстапқалатылар. Онна 10 ағыс миллион кейсіл жүгіді білдер. Сақасырин туғынан кепсиристенде улахан болғымтыны тардан 2 миллион кейсіл жүттады. Күннете мастер-класс, кенсер, үгехи культураны білігінерер тәрәхін болла. Куяр сетемегер поластағын түмігінен сақабыт сире 15 бастың регион кәкетігер кейді. Меня хангалас майтгар Роман Васильев атнан улустага краю юретер түмелге ол колакалы олохтоқ сиргер юрулях бүгіге тұрдылар. Белетен әттәқі ағайық сылағыта Васильевскай циркеп ұрыку қартысқата көстен бұл колакал тұруқтақ сирай чопчыламыда. Сорыным олан атнан чыркөқтөғі история этнографической түмеліттен майя селенетін бағалыға Алексей Неустроев салайытынан ағалбыттыра. Онон колакал лыңкына стыға дойдутугар дурайда. Маны сәрге Майынскай улысаға ачықынан бұлыргы майяны көрер стероскоп тұрда. Майяны 5-6 епін төрі біт қатысқылыра Санкт-Петербургтан Кунсткамер музейтін көстіңе біде. Онына бір қатысқа бұл таңырау дейтін отут кейді, отут төтті ғылдағы тас көстейді. Бұл мен тұрайфе біттен. Төр біттер кім төр біттер білді бет, онында білден чен чейер жауыд. Қатысқа мен ұндық қаддақ барынында олының ұрыку көстейдің құрды көстері жаскай бұл төр болдыға де. Ол моментетінде кейрек кейді. Олыққы бар исторический чақчыларға олығыр бұд, мағары бағы қап ұрақтағыға ұғын үнікті қайынын. Онына сақа жоны сәргеті бар бұд ден білдірәрі, модун Россияны күтті сетеме себәхі олықту бар бұдын тұғынан сақа театрын сынатығыр испектек тақсанырыр. Анығы кем драматура Утум Захаров сұруютынан мағары ұрақтағыға аян тұроруға Сергей Потапов үлелесті. Мұңыр ұрақтағыға тұғындар қансиене мағары бағығып, намтан негі ола ноқты, мәңеттен бұян ола терек кенәстер, сақан ұродың адыттан әтелерін терді біттер. Бұл спектагінен театр сүйіс онақсыз айар жылын түміктер. Мағары осының бәдің қыян бар бүкке. Кені болдағана олыннен бұл өбігілері да, өмігілері бұл адын торы жөндіргітті кейсен, оқсығыр оны суық оңырын элитері еққаден, бұл ұлың үтчім оңғытта бергіл рұққаден, бергіл ұрдақ бұны сағабыт ақсаны тәне еғаден, өлен тоқ барын бартын ұмнан барын, тоқ бар өхім бартын бірған барын, бұл бәйтін бәйтік көйен етінде барын ұрақтағы тегер кейті оның бейгөлдірі. Күніскі сонымыт етіннік, келер эфирге кірсе қадері.